Gathawaat, welcome, welcome dear. Bia kɛ mal nɛy ti ca nɛn tɔ wanɛ mɔ. Dämaari Lat Jɔr, malɛ, malɛ yɛn diaal nɛy ti naath, malɛ kɛ run waŋ. Ya gua̱a̱th ta thi̱n ɛ kɔcɛ. Cɛ nɛr kɛ mal mi gɔaa lɔŋ ala wee cɛ rɔɔd bä moc kɛ di̱t tɛk information mi tɔt mi go̱o̱rä bä no̱o̱ŋ ni jɛ kä bä luɔc raar kä ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Cɛ yɛn diaal nɛr kä cɛ yɛn nyuɔr kä Nuer.TV, yɛn Nuer.TV family gua̱n diaal guiy yɛn a thi̱n. Luaŋä kɔ bia video dan bia share kɛ nɛ kɔn. Thil nɔ diɛn mi go̱o̱r kɔn a go̱o̱r kɔn a bi information bɛ cop kä nɛy diaal. Ti kɔn a te kä kɔn ani nɛy diaal kɔn a te geeni nɛy diaal kɔn ani. Ti ci tekɛ liɛŋ kɛ tin lat kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Yɛn a la jiök kɛ yɛ wä bia video dan bia share. Information in ba thin wɛ kä kɔn nuɔri diaal tin kɔn in ca rɔ jiɛc kä te kɔr. Ɛ cap ɛnan in tuɔɔk in lat kɛ wur jäŋä kɛnɛ nɛɛkɛ. Kumɛ mi jiääk ci pel kä Jubɛ kɛnɛ nɛɛkɛ tɛ ca mia ci bɛ raar mia ca kam raar kɛnɛ. Canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö kɛn ko̱ri diaal tɛrɛ tin tämɛ. Ci riwdiɛn diaal ko̱ri tɛrɛ kɛ mäc. La kɛn ɛ jiɛc bi kɛn ɛ kɔ̱kiɛn wä kɔ. Kä ca kɛ wɛ kɔ baŋ la ka kɔakɛ kɛ yio̱w. Ti ku la yio̱w muɔ̱ɔ̱ndan palɛ ŋäk kɛ la ɣöö cieŋ tɛɛr adädiɛn mɛ te thi̱n tɛmɛ lat kɛ thi̱n gɔlä. Mi wä tɛmɛ wä yɛn a wa liŋ yɔ cuarɛ diɛɛr liɛŋ nɛmɛ lat dämɛ. Yio̱w ti kɔn lät kɛ kɛn tɛmɛ. Cia tekɛ liɛŋ cäŋ ɛ pan ɣöö cakɛ bä raar kɔn media ni ɣöö ca lat ɣöö ca baŋni. Cɛ baŋ a kaw ni gan South Sudan ti te lät kä UN. Kɛnɛ nɛy diaal kɔn lät kä kumɛ ram mi te duundɛ mɛ tɔn mɛ cɛ tɔw ca yio̱k kɛn diaal ca kä kam raar ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ kɛ naŋ. Min kulo iŋä jɔw jɛ nɛn ca bä dɔ̱diɛn ca ku nyɔk kɛ lät ni täämɛ kɛnɛ la ɣöö wur mi cɔal kɛ Bol Mel tɛkɛ machine mi cɛ kɔ kä Nigeria ni dan mi tekɛ jɛ cäŋ mi la kuɛ yio̱w puɔt ikɔ bi kɛ jɛ. Ɛn tämɛ jɛn yuɔ̱ŋ kɛ nyaa Salva Kiir Mayardit. Yio̱w diaal tɛ kɔn dee liŋ ni ca naŋ kä baŋni ca kä ka̱n ni la ɣöö kɛn dee kä naŋ wi̱i̱ni ti go̱o̱l kɔn te kɔn kɛ embassy ni ti ka̱n embassy ni ka̱n yio̱w kɛn ka̱n kä yuɔr piny. Ci nɛy tëë kɔn tëë ca ka̱m yio̱w ca yio̱w kɛn wä däk kä jiɛm ni kiɛn kɛ ɣöö kɛn guɛy kɛ jɛ gɔaa ɣöö kumɛ nɛmɛ thiɔk gɔaa mi wä naath thi̱n. Go̱r kɛ jɛ ɣöö mi tɛk kɛ kumɛ mi niɛw mi bee ba ba̱ny ŋuäl. Yut ram mi ni rɔɔdɛ kä. Ca yio̱w diaal dee kɔn ëë ca ruɔl ku la yio̱w tin thuɔɔk ca kä ka̱n ca kä lath kä jiɛm ni ɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kiɛ nɛy da̱ŋ ŋuan dee kɔn ëë ca ka̱m yio̱w wia kɛ bia embassy ni bia kä wä pɛy. Mi ku ben a ŋäraar jɛ nɛn tɛmɛ yio̱w di kɔn a nakä ni kɔn ciɛ tin tɛɛr kɔn kɛ ko̱r cikɛ yio̱w kɛ warɛgakni. Kɛ fake money ti ca photocopy ɛ nyaa Salva Kiir Mayardit kɛ machine diɛn ɛ la tekɛ kɛn cɔwdɛ ni Bol Mel. Kualɛ bä la̱r i̱ Nuer community lär ɛ ɣöö ji̱ ram mi ba ka̱m yio̱w ɛ tɔ̱. Gua̱a̱th bi kä wä päth thi̱n ɔ ba nyɔn i̱ ji̱ kɛ mi yian ji̱ kɛ ba i̱ la̱th kä thi̱ji̱n. Ba wi̱c jiɛn ku la muɔc kɛ ti war wɛɛr ti la ti thuɔɔk kɛ ɣöö kɛn nɛy tin ŋuan kɔn naŋ kɛ yio̱w kɛ ri̱wdiɛn diaal kuec kɛ luɔt yio̱w ni pek kɛ kɛ wä riɛk mi ca jɔkdɛ moc kɛ mi ca gɔ̱r dɔla jɛn ɛ guɛc kɛ kɛn. Kuec kɛ jɛ ɣöö der tekɛ fake money kɛnɛ yio̱w ti kɔn la yio̱w ti thuɔɔk. Ji̱ ram mi ba ka̱m yio̱w wä näk nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ guiy wä ca ji̱ kɔ bikɛ ku wä näk puc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri te ba i̱ jiök wä lɛl kɛ tɔ̱. Kɛ kɛn yio̱w kiɛn kɔn ɛ ka̱m kɛ raar lakin thim bi wä lɛl kɛ nhiam. A jɛn ca̱p i̱ ci bɛ raar nɔmɔ mi la̱r i̱ yɛ yɛn ɛ tin diaal kɔn ɛ ɣöö ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ mɛn tämɛ yio̱w kɛ cikɛ yio̱w ti thuɔ̱k ti ba na lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ɛ yio̱w ti liɛŋ ɛ ca ka̱m raar kɛ yio̱w gaat nɛɛni diaal gaat Jinub Sudan ti kɔn tin lät kɛ kɛn i̱ cɛ naŋ ɛ kumɛ. Cɛ kɛ naŋ ni dan lɛ wä dee embassy ni diaal dee kɛ wä yuɔr piny. But ci gaatkiɛn tin kɔn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö cikɛ pëël ca rɔ ri̱t kɛ kɛ. Kɛ yio̱w diaal kɔn ci ku bɛ raar ɛn täämɛ te rɔy thuɔ̱ɔ̱dan ɛma ciëndiɛn ca latdɛ kɛn i̱ kɔn cal kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni ɣöö jaa lät. Ca yio̱w ti fake money ti ŋuan ca kä photocopy rɛy wec kä South Sudan. Tin ba tɛr i̱ ko̱r ɛmɛ kä ba yuthni kɛ nuääri. Ba nɛy ti kɔn ciek kɛ Ugandese tëë kɔn ɛ ca yio̱o̱kiɛn ca kulɛ wä ka̱n ala ɣöö yio̱o̱ tëë kɔn tëë ca naŋ ɛ wa lɛli embassy ni. Ca wa ya tha̱a̱ŋkiɛn wä ka̱m ria̱th ti kɔn kulɛ tekɛ riey ɛ panɛ wä yɛn ɛ nɛn mɛ wä bo̱k kä yuay. Kɛ ca kä jiök kɛn ɛ Uganda contract ɛ canɛ tha̱a̱ny mä kän yɛn yio̱o̱k kɛ luäŋ kɛ yuɔr piny a ci nɛy ɛ bi luäk. Kɛ Ugandese ti ji̱ li̱th thi̱n kɛnɛ nɛy ti gaŋ kɛ wec. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca yio̱w ti 7 million ca kɛ luäŋ kɛ mi ca kɛ jiɛk kɛn ca kɛ ka̱m Uganda ni. Ala dee ni Uganda ni ti kɔn ŋäc yɛn kɛ te rɛy wec tin cia kulɛ liɛŋ tämɛ ci jiɛɛn gua̱n ti kɔn tekɛ thi̱n piny cieŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn a kam buɔɔr kä tha̱a̱ŋkiɛn a rɛy wec kä Juba te gaŋ kɛ wec ɛ kɛn. Ca ka̱m yio̱w ti 7 million US dollar. Ca ti tɔt ti ca kɛ nyɔk kɛn ca ji̱ embassy ni ca kɛ jiɔk wiaa yɔt embassy ni piny ciek kɛ duŋ Kenya, duŋ Uganda, duŋ Rwanda. Tëë ca dee gäk kä canɛ liŋ a ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba kä gäk. Ci nɛy ti tɔ̱ wä pua̱t kɛ yio̱w kɛn dee thi̱n ɛn te mɛn wec ci yio̱w kɛ cikɛ thil. Kɛ ɣöö thiek gua̱a̱m wä kɛ thi̱n ɛn tuut nya wanɛ dan ɛ ca jiɛl la ala ɣöö jɛn ɛ jɛ ram nan ɛ bi ŋɔaani bikɛ wä go̱o̱r. Bi yio̱w la wä go̱o̱r ca piɛn yio̱w kɛ ɣöö wec ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö kɛn ca leni thuɔ̱k kɛ ti kɔn te rɛydɛ. Jɛ la mi tëë kɔn ɛ dee rɔ̱ caŋ thi̱n ciek kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Dubai ɛ la riŋ kɛ thi̱n. Ca kɛ pen yio̱w thi̱n. Ci kɔn diaal ŋa̱c nɔmɔ kulɛ ben ŋä raar kɛ ɣöö yio̱w ti tɛɛr kɛ ko̱r tämɛ kɛ fake money. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r mi ba ka̱m bi te tun tun kɛ kɛ bikɛ te jiɛ bä duuk in na kua wä na wä thok kɛ näk run bä wä ria̱ŋ. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱nydu gua̱a̱ bikɛ wä päk thi̱n ɔ wi̱i̱ kɛ wä naŋ buny a wä naŋ ni ji̱ kä thi̱n ji̱n. Ji̱n kɛɛl in gua̱a̱ cɛ nhɔɔn ɛmɔ ba i̱ la̱th kä thi̱n ji̱n. Mi wi̱i̱ kɛ wä naŋ in no̱ŋ kɛ ro̱l ka wa̱i̱ni ciɛ ro̱l Kenya kɛ fake money mi wi̱i̱ kɛ ceny kä bank ba käm ni ji̱ ba ji̱ naŋ kä thi̱n ji̱n. Jɛn i̱ ca la̱t nɔmɔ a dut thäl pä jɛn i̱ lätdɛ nɔmɔ. Kä jɛn plan in yio̱w ci ben kɛ raar min kualɛ näk ni naath ɛ täämɛ. Mi luni ɣöö kɛ lɔw tɛ kɔn tɛ ci jiɛɛn ala ɣöö kɛ lɔw tɛ ci jiɛɛn tɛ cia liŋ. Ɛn ɣöö cä lat pan thiaŋ kɛ wäär. Kɛn luaath tɛ ci wä tɛ warɛ pel yio̱w kɛ jɛn bän täämɛ cɛ la project mi ca jiɛ ɛ nɛy ti kɔn ɛ te rɛy. Mi ci dhɔrun ci tekɛ ko̱r mi ca tɛɛr thi̱n ca kɔɔl kä yɛ la yɛn a go̱r ɣöö bia ku ria̱ŋ kɛ jɛ. Bi thɔm ɛnan ɛ cɛ lɔcdɛ cɛ ɣööth kä go̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ wä go̱r yio̱w bɛ rɔɔdɛ cu duɔl ciɛ mɛ cia liŋ ɛ tɛk kɛ kac ka̱a̱c tɛ ci jiɛɛn kä gaat ti la siasin lɔɔkä. Cikɛ kɛn diaal bat tɛk kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ci jiɛɛn ti thilɛ mi di̱t mi la ji̱ kɛ kɛn i̱ wä. Cikɛ jiɛɛn ci wä kä Salva Kiir Mayardit ca yio̱w ti amount mi 300,000 ca wä request kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca jiök kä mi nɛy 300,000 US dollar bakɔ gua̱n di ba bakɔ jɔ kul bakɔ jɔ wakɔ. Te nɛy kɛ opportunity ma wä dɔkɔ jɛ luäŋ kɛ lätni. Tëëkɛ ni ti ca kui̱ li̱eŋ a kɛn ti ca cu lar wä ca gua̱n di ba ca kɔ gua̱n di ba bi cual bo̱r cɔr a ka̱n ni kɔ. Lakin a jɛ rɔ yɛ ca kul wä lar jɛ wä ji̱n a mi go̱o̱ri jɛ wä banɛ ko̱r mɛ luäŋ kɛ däk kɔn gaa lɔk ti wanɛ mɛ te nɛy kɛ lua̱ŋ. Bi dee nɛy wä luäŋ kɛ lätni. Ciɛ jɛn muɔ̱c nɛy kɛ yio̱w ti 300,000 bi nɛy gua̱n di ba bi nɛy kulɛ wä luäŋ kɛ mi nɛy kɔ. Ka̱n ni kɔɔkɛn kä ka̱n kɛn ni ka̱m kɛ. Lakin ka kualɛ puɔt ka kualɛ ka̱m raar ni kä macin. Ɛ nyaa Salva dɔ̱ŋ bakɛ kulɛ cɔl thun bakɛ ka̱m kɛ. Ciɛ jɛn mi kuk cu jiɛn thi̱n kä tɔ̱ ca rɔ̱diɛn jiɛ tɔ̱ kɛn diɔ̱k tɔ̱ na̱k kɛ lɔw tɔ̱ ciɛ ŋuan ɛ arä mat tɔ̱ tɔ̱ wä kɛ ciö lɔɔkä tɔ̱ nhiam Salva Kiir Mayardit tɔ̱ wä mual tɔ̱. Kɛn bikɛ cu jiɛn kɛ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ ba ŋuɔ̱t tɔ̱. Bakɛ yo̱o̱ nyɔk kɛ mi bakɛ käp ɛn kuäär wei kɛ ɣöö wei ba wei ca nöŋ yot puɔt kɔm ni wä kuɔ wä yɔr kä Uganda bakɛ käp wä wä kä East Africa kä Kenya bä ŋuɔ̱t ɛ bakɛ käp wä arä bar kä Rwanda gua̱cdɛ ba arä bar thi̱n bakɛ käp kɛ ɣöö bi rɛw tuɔɔk ɛn täämɛ. Ba rɔ go̱r dupdɛ bi kac kɛ kä raar. Lakin kac raar yɛn ciɛ kac raar ɛ mat kɛ ni rɔ kɔn a jɛn ɛ bä gɔɔny ni kɛ. Ca mi ni rɔ kɔn ba wä tɔ̱w ni rɔɔdiɛn gua̱n ti tekɛ thi̱n. Ba rɔ go̱r yio̱w ti bi kac kɛ kä raar. Bikɛ a wee muɔc ni kɛ yio̱w kɛ wee kɔn bakɛ na wä kɔ ɛn wanɛ mɔ. Mi wa wä kɔ tekɛ liŋ kɛ ŋuandiɛn kɛɛl ɛ ca rɔ jiäk kɛ jɛ mɔ. Bakɛ cu jäk kä jɛ kɛ yio̱w. Kä bikɛ cu wä kac kɛ raar kɛ tha̱a̱ŋkiɛn la wä warä tɛ̱̈ɛ̱̈ gua̱n warä tɛ̱̈ɛ̱̈ thi̱n. Ciɛ jɛ bä yɛ la lär mi ciek kɛ wä nɔ a jɛn pɛl in ci bi raar nɔmɔ. Mun ni ɣöö mi wakä ci wä ka̱m kɛ yio̱w ti 300,000 ti cia liŋ yɛn gaa lɔɔkä ti kɔn ti gua̱a̱th ɛmɔ. Cäŋɛ pan tɛɛr yɛn mɛ cä lar cä na jiök ɣöö mɔ kɛ wä ben kɛ yio̱o̱kiɛn kɛ ko̱r ɛmɛn tämɛ mɛ tuɔɔk ɛ ciɛ ko̱r mi. Ciɛ ko̱r mi ba ji̱ kɛ lɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k ca wee ci ko̱o̱k cikɛ dhal. Yes, ci ko̱o̱k cikɛ dhal. Ca ji̱ kɛ bi luäŋ kɛ mi ba kɛ kɔ. Lakin mi tɛɛkɛ ram mi ci yɛ jiök ɣöö tɛɛkɛ kuɔm mi bä ka̱m yɛ bia käp kɛ ɣöö jɛn bia rɔ go̱r. Tɔ go̱r yɛn tɔ kɛ nyin Jinub Sudan. Lakin mi bä lar yɛ gɔaa yio̱w ti naŋ kɛ ti̱i̱t tämɛ ti ka̱m kɛ nuääri gua̱c in diaal kɔn ti naath thi̱n cikɛ yio̱w ti thuɔ̱ɔ̱k. Ɛ jɛn ca̱pɛ ca jiɛn ɛmɔ la wä ba jɛ ba kɛ kɔk puɔt kɔ bɛ la tɔ̱c la wä ɛ dɔl la ca yiɛn ɛ jɛ kuɛ la girgir bɛ lath ni patdiɛn ni nɛn kɛn ya̱a̱k diaal la mi̱eth yio̱o̱ni. Bɛ lath ni patdiɛn ɛ pat pat ni bi liŋ ni wä ci duɔ̱ɔ̱r ku tia̱a̱r ci Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɛ jɛn wee in ca jiɛk kɛn siasin South Sudan tämɛ ɣöö Salva kuɛ yio̱w la ka̱m raar kɛ jɛ nɔmɔ. Ba rɔ cu pur kɛ kɛ ba ji̱ cu ɣöö ma tɔɔdɛ ba ɣöö ji̱ ma ji̱ ram mi nan wa lar ba kɔ bikɛ yo̱o̱ ciaar. Jɛn capdiɛn i̱ ca jiäk kɛn kä nuɔ̱ɔ̱r weu. Ala ɣöö cam ni lia̱a̱ ciɛ manikiɛn. Lakin kɛɛl i̱ ci kulɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö nyaa Salva Kiir Mayardit cɛ kua̱r nyamɛ pɛlɛ puc. Adut Salva Kiir Mayardit, I salute you, my sister. Continue. A jɛn ɛ gul kɛnɛ ni rɔ̱diɛn kɛnɛ cɔwdɛ ni Bol Mel kɛ ɣöö Bol Mel kɛ yio̱w tëë diaal ni yɛn la ko̱o̱n na ri̱wdiɛn diaal ŋuanɛ kɛn kuɛ puɔt kɔɔp ni kɛn. Ci secretary mɔ cɛ bä raar tämɛ kä Jinub Sudan mi bi la̱rä yɛ yɛn nɛy ti kɔn ti ko̱o̱r ɣöö a yɛ cä lath kɛ yio̱w ti kɔn thäl pa cikɛ thil yio̱w cikɛ pëël. Kumɛ dee cɛ pëël, kumɛ mi jiääk cɛ pëël, cɛ thil gua̱a̱th mi jiääk ɛ luäk thi̱n. Ciɛ jɛn. Lakin nyaadɛ ja puɔt, ja ku yio̱w kuɛ kɛ puɔt kɔɔp kɛ ɣöö jɛn bɛ kɛ kulɛ nööŋ naath. Ci secretary mɔ cɛ bä raar. Jɛn bek kä ŋä raar kun waŋ mɛ kä la̱rä jɛ yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ti ko̱o̱r. La̱rä ni jɛ yɛ. Mama mual diaal. La̱rä ni jɛ yɛ nɛy ti kɔn ti ko̱o̱r. Gua̱n ɛn ti thi̱n. Ɛ malɛ, malɛ, nyadɛn. Malɛ, mi thiec ɛlɔ̱ŋ nyadɛ. Man wuni pɛn. Cieŋ mi nyiel kä nyiel gaatkɛ. Cieŋ mi nyiel kä nyiel gaatkɛ. Nyiel nyiel kä nyiel wuni pɛn. Ma tɔt ma yɔ ta̱a̱ jɛlä. Okay. Bä kulɛ ŋuɔ̱t thi̱n yɔ mi wi̱i̱ ŋuɔ̱t yɔ mi wa lo̱c cäŋ. Ala wä yio̱w te cɛ tuɔɔk kä yio̱w te kɔak a dhɔl te bä kä Nasir. Okay. Mɛ kua jakä bä kä Nasir. Ila ran mɔc kɛ yio̱w, yio̱w ti ŋuan yɔ la ben kuɔr kɛl kä rat yɛ la bä dɔlɔr thi̱n. Ɛ thuɔ̱k ɛmɛ ci lar ɔnɛ. Kän yɛn ɛn. Kän yɛn ɛn. Ala wä ji̱ kɛ diaal cakɛ yan ɛ wä Ethiopia mɔt ɛ kɔn mar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɛ ji̱ kɛ ciey tekɛ ɣä thiec jɛn ɛ tämɛni. Mi cɛ tuɔɔk inɔ thuɔ̱k ɛn ŋa̱th ji̱ cɛ tuɔɔk mɛ dan kä Nasir mi cär kɛn ɛmɔni. Amen. Kɔn nhial puɔth. Amen. Cäŋ ɛ lɔ̱ŋ ɛ dhɔl diaal ya kɔk ɛ ran ɛ go̱r ɛ kɛn ɛ ji̱ wä thɔk ciɛ kɛn ɛ kä käp. Ko cɛn mi cɛ bä lo̱k kä kɛ cäŋ ɛ kɛl. Ya puɔt ɛ kɔm ni kɛn diaal. Wow. Ɔ kä jɛn ci ku tuɔɔn tämɛ ma di̱n ala ɣöö jɛn ci ku bä raar ɛ kɛl mi ci gɔaa lɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ci ku bä raar kä nyathɛl pä bä mɛ lat kɛ Bol Mel ja lat kɛ na ciek na ni Adut. Ɛ jɛn la mɛ jɛ la ɣöö Adut dan ɛ ciey tɛn Adut dan cieŋ mɛ war amä gɔaa mɛ dan ŋa̱ jɛ ciey tɛn ciɛ ran mɛ cop duni ɣöö ŋotdɛ. Ala Kuoth Nhial la nyaadä tiɛ kɛ läŋ mi cä lɛ kä pan kä jɛ kɛ cäŋ kä bärɔw pan. Cäŋ jiɔ mama mual diaal cä waŋä. Cäŋ jiɔ a yo̱o̱ gui yɛn ɛ ciɛ ci riaw cä jiɛc. Amen. Ala ram mi wä rom ka i̱ ɣöö jɛn bi rom ni kɛn kɛn Kuɔth Nhial ci bi rom ni kɛn ni diaal tɛɛr kɔr ka i̱ ɣöö. Amen, amen, amen. Ɛn ɛ kuäär malä puɔth dhɔn Nuäärä ka puɔth South Sudan kɛɛliw tin ku jɛn ɣöö ci rui̱c mi tekɛ Salva Kiir ca rui̱c mi jiäk. Kɔn gat Jinuɔ̱p cuɔ̱ŋni la gat Jinuɔ̱p. Amen. Ɛ kuäär malä te kɛɛl kɛ yɛ. Amen. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, mama. Thank you, man. De ma buɔ. Ya, jɛn cia liŋ ɔ kä mama mual diaal ca gɔaa liŋ ɔ ci mama mual diaal cɛr cɛ rɔɔdɛ yuɔrɛ. Ɛ jɛn ca bä lat kɛ nɔmɔ wec gua̱a̱r. Nuäär kä ŋuan. Nuäär ɛ kɛl. Wec gua̱a̱r. Ji̱n gat Nuäär nɔmɔ ma ba kɔk kɛ yio̱w. Ji̱n gat Nuäär nɔmɔ ba kɔk kɛ yio̱w. Ji̱n gat Nuäär nɔmɔ ba kɔk kɛ yio̱w. Ŋäcni ɛ thi̱n bi lɛl kɛ. A ciɛ wä bakɛ ji̱ lam kɔn Nuäärä kɔ̱kiɛn. Lakin ɛ ɣöö ji̱n bi wä pɛn ji̱n wëë riɛkä. Puɔ̱nyni bi wä pɛn ji̱n wëë riɛkä. Ɛ jɛn ca bä lat kɛ kɛn nɔmɔ ɛn tämɛ ciɛ maari diaal. Yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɔn liŋ yɛn ɛ jɛn ɛ ben ŋäraar mi thi̱n mi ciek kɔn kɔn mi ca liŋ. Ɛ ɣöö lätdɛ rɔɔdɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ba bɛ lar yɛn ɛ diaal kɔn la liŋ gua̱a̱th ɛmɔni gaat ti kɔn ti piny. Nɛy tëë ci jiɛɛn panä jɛ kumɛ tɔɔdɛ ci jiɛɛn panä jɛ kä Lɔw. Kɛ yio̱w tëë wa request kɛn ka lat kɛn ɛ nyathɛn pa ba kä ka̱m kä thuun. Lakin ji̱ ram mi ba wä ka̱m kä ma rɛy Lɔw kä ciek kɛ ma cɔal ɛ Bor Cäär ɛ cɛ lɔcdiɛn tɛm kɛ tɛm kɛn yɛn ɛ nɛn Bor Cäär kuɛ jɛ leŋu. Wec gua̱a̱r Bor Cäär kuɛ jɛ leŋu. Bor Cäär cɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱ŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Barkadhal ciɛ ma jakä wä thɔrkɛ. Bor Cäär ɛ leŋu. Ɛ? Cɛ lɔcdiɛn tɛm kɛ Bor Cäär, tɛm Bor Cäär jak lat kɛ kä yio̱w na nyathɛl pɛ bä kä no̱o̱ŋ jɛ ba kä kap kɛ ki̱th. Ba kä kap kɛ ki̱th thuun. Ba kä kap kɛ ki̱th thuun. Ɛ jɛn ca bä ca jiɛk kɛn nɔmɔ kumɛ jäŋɛ cɛ pel. Kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ pel kɛnɛ nɛɛkɛ. Cɛ pel rɛy wec kä South Sudan. Ram mi wä kään cɛ mi lätdɛ cɛ yɛ continue ɛn tämɛ ciɛ ci lɛ cuɔp. Cɛ bi la wä ji̱n puɔ̱nydu imi lätdi ji̱n imi bɛ wä pel kui̱dɛ. Ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn dee lat nɛy diaal kä South Sudan ci tëëdiɛn cɛ jiääk. So nɔmɔ jɛn ca bä lar yɛ. A jɛn ca bä lar yɛ kä jɛn kɛl ci lɔcdɛ ciɛ tɛth. Ɣöö yio̱w tëë kɔn tëë ca ka̱m kɛ ti la yio̱w gan South Sudan ti lät kä mandazamat diaal tëë ca kuarɛ kɛn kä baŋni. Ca kä ka̱n ca tha̱a̱ŋkiɛn kɛnɛ tekɛ yio̱w ti 7 million tëë cia liŋ tɔ tëë ca ka̱m Ugandese. Ala deni tëë te ko̱o̱r tëë ca contract sign kɛ ni kɛ 2025 dee te rɛy wei. Tha̱a̱ŋkiɛn a wa kɛn dee ca ka̱n ca kä jiɔ naŋ akɛ kä embassy ni. Dhɔr mi cɔal kɛ Uganda embassy dee tëë piny baŋ kɛ run. I think kɛ ruɔn. Ruɔn ɛ ci wä mäni ruɔn ma te continent tämɛ ma kulɛ tekɛ tuk pay dee nɛmɛ. Thilɛ mɛ ca yuɔr piny thi̱n amani Kenya dhɔr mi cɔal kɛ Rwanda. Ciɛŋ gaat ja̱a̱n te ŋa̱c kɛ jɛ kɛn kɔ kɛn yuɔr kɛn rɔ̱diɛn kä ca yio̱w tɔ̱ nyɔk mɛ wakä piɛm jiɛp ɛ kɛn. Ca tha̱a̱ŋ yuɔr ti tɔt ca kä nyɔk ruuli kɛ kɛn ca ka̱m ji̱ ria̱th nhiali ti kɔn in bo̱k kɛ ɣöö Uganda cɛ rɔ da̱a̱k kä rɛw tëëkɛ dee peny kua pɛy kɛ pɛydɛ. Tëëkɛ dee inan te nhial a kula ji̱ ria̱thni pɛy kua pɛy kɛ pɛydɛ. Ca yio̱w diaal iwä tɛŋ a kɛn mi luni wä ji̱ gual thil päti tɔt kɔn ca tɔ̱w kɛn ca lep ka account ɛn ti go̱o̱l. Ca ji̱ go̱o̱r ba kä ka̱m raar ko̱ ŋäc kɛn ɛ ɣöö ma bi duɔth kä ciötdiɛn ɔ. Kumɛ mi ben a bɛ kä Zoom. Kɛ ɣöö jɛn ca wec ca ba̱ny lɛ kɛn lar ni yɛ lär ɣöö yio̱w ti kɔn kɔakɛ di naath ɛ tɛmɛ. Ciɛ kɛ yɛn ya̱a̱k da̱ŋ ŋuan ciɛ dhiec ti jiɛɛr ro̱o̱ lɔɔkä ti ca mun lual ŋuɔc kɛ kɛm i̱ jiääk ala cam jiɛɛr ti ci wä nhiam thäl pä. Yio̱w kun ɛ kɔn ka kua puɔt ɛ kɔp inä. Ba ka̱m ni yɛ fake money. Ɛn cia bi luäŋ ɛ ko̱o̱m bo̱r cäärä mɔ. Bo̱r cäärä wä yɛn lar thäl pä ɣöö cia thäl pä wä jiö. Bakɔ ko̱r luäŋ kɛ däk. Kɔn gaat lɔɔkä ti̱ti̱ ti nɛn ti wanɛ mɛ ti ɣän muɔcni nɛy kɛ yio̱w, muɔcni nɛy muɔc kɛ yio̱w bakɔ ko̱r bakɔ luäŋ kɛ däk. Ba ku kam yɛn yio̱w ku lakin cɛ ba wä lɛl ɛ kɛn. Thilɛ mɛ ba wä luäŋ kɛ mɛ lat ɛ kɛn. So jɛn information ɛ bɛ ŋa̱ ran plus ɣöö dee cɛ cop kä Pajut. Rɔ yɛ lar yɛ pan yɛ piny dee cɛ cop kä Pajut. Malɛ. Mal ma di Teddy Mary. Mal ma gɔaa mama. Mal ma gɔaa, mal ma di, mal ma gɔaa. Ɣän dee jiɔn a ji̱ di a. Cukɛ kueth ci gua̱a̱th cop a pal a kɔn kɔn manda bä ni diaal. Ci gua̱a̱th cop ca lar ɛ Ŋundɛŋ kɛnɛ i̱ tɔ̱ go̱ bikɛ li̱w. Kä cɛ wee bä ko̱o̱k bikɛ thuɔ̱ɔ̱. Bikɛ thuɔ̱ɔ̱ thilɛ gua̱a̱th bi ben thilɛ nyɔk. Ɛn tɔ̱tɔ̱t ɛ thi̱n ɛ bakɛ yuth ɛ kɛn ɛ tär kä bikɛ thuɔ̱ɔ̱. Kä ram mi wäkɛ wä naŋ naŋ ɛn ɛ lia̱a̱ bä bɛ li̱w ɛn ram mɔ. Kɛ ɣöö cɛ wee cia bi käny kui̱ kɛ cia lɛ rɔ̱n. Kɛn dɔ̱n kac kɛ kui̱ kä kac kɛ kui̱ ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱diɛn. Nɛy tɔ thikɛ piɔw ciɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ. Min bi ŋa̱c. Thilɛ kɛ piɔw ciɛr. Ɛnɔ bikɛ li̱w kɛn diaal cam kɛ nä lia̱a̱. Ɣän i̱ ciɛ ŋa̱c i̱ ɣöö cɛ lar Ŋundɛŋ ka nar bia li̱w bia thuɔ̱k bia wän i̱ te rɛn kɛɛl wä wulɛ jiök dan i̱ jiɛl kä ci na thuɔ̱k. Ciɛ wen tëër Kuɔth i̱ di̱t ɛ kɛn nɛy dee kɔn ɛ tɔ woc ɛ kɛn nɛy dee diaal lɔn te di. Ram mi cam kɛn jo̱o̱k te cam nä lia̱a̱. Ba leny ram mi ŋäc man ni thar jiaath. Ɛnɔ. Yɛn ni gaat mänä nɛy di thil ram mi dieth kɛ mɛ kɛ gɔy wec muɔ̱ɔ̱n nɛn kä kɛ jiɛ wec muɔ̱ɔ̱n nɛn kä ba nä kui̱ mi nak kɛ jɛ. Ji̱n riɛmdiɛn cɛ go̱ny kä Kuoth. An jial i̱ diaal i̱ nya waŋ. Riɛmdiɛn go̱nyɛ kä Kuoth. Dee jiön i̱ yɛ pal ɛ ɣöö bia raan jiö ŋu cam jɛ kɛ ŋu ɛ jɛ cam nyin kɛ. Bi gua̱a̱thdiɛn ben bɛ thuɔ̱ɔ̱. Ɛnɔ ɛ pal ɛ kɔn. Mɔ la nɛn ɛ jɛ mɔ ci tha̱a̱ŋ naath cikɛ bɛ kä ɣɔ̱ɔ̱n la nyanyaadä. Kɛ jɛn ɣöö mi la̱t inan ɛ la̱t ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko̱mä dee nɛ kɔn mam bia yɛ nɛn niɛn nyuurä kɛ wäär kɛ cäŋ däär tia nyuurä. Ci duundun a yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ mɛ la lar kɛ yɛ tɛk ji̱ raar ci yɔ̱ŋ. Ci yɔ̱ŋ. Kä mëëdan ɛ kɛn ɛ tuɔɔk ɛn da̱k South Sudan. Ɣän ɛ ti̱n ɛn wanɔni kä thilɛ mɛ la latdi. Ɛnɔ. Dee jiɔni yɛ ɛ kɛ la lat kɛ nyin kiɛn ɛnɔ. Cu raan rɔɔd jur kɛ kueth. Thiecni nä Kuoth kɛ ɣöö bi gua̱a̱th bɛ ben kɛ ɣöö thilɛ mɛ canɛ lɛl. Kä Salva kuany jɛ tet. Cɛ wec naŋ kɛ buɔ̱m mëëdan. Ɛnɔ. Cɛ wec naŋ kɛ buɔ̱m. Ka̱m ŋɛ jɛ la kuääran. Kä kuäär mɛ käp yɛ naath. Ɛ number 1 ɛ Kuoth, number 2 ɛ jɛn. Yes. Kä mi cɛ kui̱ny ɛ walɛ näk ɛ naath. Bɛ jiɛ bɛ salary dɛ jɛ ko̱ran ji̱n la du mi ciɛ go̱r. Mi ciɛ go̱r ɣän cä kulɛ wee mëëdan ɣän ɛ ni yɔl jiɛ African Union. Ca dee nyɔk col ɛ African Union jɛ wee du ŋa̱c thok liŋ dee wä kä BBC. Ko dee lar ŋu Africa Union jɛ ca nyɔk col ɛ Africa Union. Kä nɛy tëë buath kɛ Riek Machar ɛ kɛn ɛ wanɛ malä, wanɛ malä ca wä kɔn kɛ yio̱w ji̱ wä tɔ̱ɔ̱c. Kukɛ lɛ kua̱r di. Kɛ kua̱r di. Kɛ kua̱r di mä ya thany ɛ kua̱r. Kä kɛn dɔ̱n ya man ɛ thok yɛn kɛ yio̱w. Ro̱l an cɛ la ro̱l mä ca naŋ ɛ gua̱n jiäni. Ko ro̱l mä yɛ lɔc na ka̱m nɛ mi̱eth thi̱n. Ɛ gua̱n jiäni kä gua̱n jiäni bi gua̱a̱th ɛ thuɔ̱k. Bi gua̱a̱th ɛ thuɔ̱k. Kɔn India ni kurci ni ŋa̱cni jɛ Ŋundɛŋ puɔ̱nydɛ. Ciɛ Kuoth kä ciɛ cɛytan. Ɛ jäk mi ya ja̱a̱k Kuoth cärkɛ ta̱a̱ tëkɛ Muthɛ. Kuël ɛ ben rɛy nɛy ni kuec kɛ ŋɔaa. Ɛnɔ. Ko tëë kɔn ɛ cɛ lat guɛy ɛ jɛn te di guutdiɛn cɛ thia̱k. Cɛ thia̱k ɛnɔ. Ɛnɔ. Dee jiɔni ɛ bum ni yɛn ɛ tet cäŋ kuɛth kɛ raan, cäŋ kuɛth kɛ ji̱ raan cu ɛ loc cärɛ mi la guɛy ɛ ji̱. Ɛ la lar jɛ cä kueth bi loc. Nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ tɛth lɔc alɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Cu kueth cu yɛ loc. Cäŋ ji̱ raan i̱ kueth ɛ ma go̱o̱rä jɛ. Ɛnɔ. Wi̱i̱ ɛn ɛ ji̱n kɛ lia̱a̱ wecdu. Ma tek ɛn South Sudan ni diaal ɛn te di ca ŋa̱c ɛ kɛn ca riɛ lac. Cɛ lɛl ɛn Nuääri kärɔ̱ ɛn te di ca ŋa̱c ɛ kɛn South Sudan ni cäŋ ɛn ɛn ja̱a̱ŋ. Ni ɛn ja̱a̱ŋ ɛn te ram mi thil mi ŋäc yɛ kɛ ɣöö kɛ ɣali kɛ ɣöö mi moc naath ɛn ɛ kui̱ ŋuani. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n inan min ca ŋɔak ŋa̱c thi̱n ci mä cärkɛ nɛmɛ cɛ dee tuɔɔk. Ɛ ɣäl kɛ ɣäl la mɛr kɛ jɛ dee te nɛn ɛ kɔn cie nyiŋu. Ɛ nɛmɛ ba ilɛl nɛmɛ ba iwä lɛl nɛ ba ilɛl nɛ cie nyiŋu ma jɛ ni dee wä jɔk. Cie nyiŋu ni dee wä jɔk. Mɛ tɛ rol mɛ tanɛ thi̱n rol nɛn bo̱o̱rä tɛ thok duël. Thok thok duël. Thok thok duël wä yɛ wä. Wä yɛ wä thok thok duël. Ɛn ni nanɛ no̱o̱ŋ ɛnɔ ɣäl ëë ɛn te di ba kɔn wä lɛl ɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ja̱a̱ŋ ba kɛ lɛl ɛnɛ ɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛmɛ wɛ wä tënɛ ba ilɛl ɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɔ ɛn jɛn ɛ nan ɛn dee wecdan ɛn te di ba ca ŋa̱c ɛn te di one by one ɛ South Sudanese. Ɛn jɛ ɛnɔ ɣän ɛn jɛn ɛ nan dee la̱r ji̱ ram mi naŋ yio̱w ɛ jɛ ŋäc ɛ naŋ ɛn ɛ lia̱a̱. Cuɔr rɔ̱dun jut kɛ jɛ jɛ wee wä kɛ nɛy da̱ŋ jɔk nɛy da̱ŋ ŋuan ciɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ciɛ thuɔ̱k South Sudan kɔ̱kiɛn. Cɛn te tɛ dhol jäŋ mi pay ruac mi pay ruac ni a wul jiö yɛn nuɛ. Nyuɔrɛ cuɔrɛ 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 gat näk kɛ wä biak cuɔrɛ män näk kɛ wä biak kɛ daŋ dɔɔr. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kumɛ. Mi cɔal ɛ ay ɣöö ay ɣöö ɛ kumɛ. Mi lo̱k ni kum in jiäk in te thi̱n. Ɛnɔ. Yɛn Bor thilɛ ram mi ba gɔɔ ram mi ba gɔɔ ram mi ŋuk ko̱r mi jäl kɛ mac. Mi nyieny kɛ naath thilɛ gat mi ba gɔw thilɛ cieŋ ba gɔw. Cieŋ wä ca ŋa̱c cɛ kɛ lɛ ni lat wac diaal ni jɛ lat kɛ gua̱th kiɛr. Ɛnɔ. Ɛn jɛ ɛnɔ ɛn te kɛ wä ya ko̱r ya naŋ ɣac ɣöö. Ciɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɛn te di yieth ni kum ɣän ɛ kumɛ. Ɛ kuth lät kɛ latdɛ. Thilɛ mi ci thuk. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kän dee jiɔn yi thank you la ba a yian ta̱a̱ kɛ waŋ ni mɛ ya moc am di ɛ pan. Ca lɛ bɛr a lɔ ca lɛ bɛr a lɔ jɛ ruac inan ruac kɛ yɛ. Thank you. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɣän mëëdan kɔ kɔn yɔrä kɛ telephone keri jɛ kap nhial. Wä duɔ̱c wä duɔ̱c män ni mëë ca lɛ päl. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛn jɛ ɛnɔ ɣän dee jiɔn ni yɛ wiak kɛ wä nhiam cäŋ ya raan kuɛth. Cuɛ loc muɔny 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 ni wi̱cu. I̱ yɛ i̱ kuɛth ɛn ram a muɔ̱ny ni wi̱cu kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r ram a go̱o̱ri ni yɛ. Go̱o̱ri ni wecdu kä ɣöö bi wecdu gɔaa. Ɛnɔ. Ɛn jɛ ɛnɔ kä ruac i̱ bä ruac mi na nhɔk i̱ jɛ kɛ ɣöö thilɛ gɛbliyɛ mi no̱o̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö gɛbliyɛ ma kui̱ ŋuani jɔk. Gɛbliyɛ kui̱ ŋuani bɛ thuɔ̱ɔ̱n rɔ ji̱mɛ kä ɣöö wi̱i̱ ɛ thuɔ̱ɔ̱. Ca lar ɛ Ŋundɛŋ thi gua̱a̱m mi ca bi yuɔr wi̱i̱th thi gua̱a̱m ya yuɔr wi̱i̱th muɔ̱n ba kɛ yuɔr kä piny ɛ wi̱i̱th ni bɛ ma bikɛ thuɔ̱k. Amen. Kä ɛn yio̱w bä ɛn yio̱w ba kɔw na bikɛ thuɔ̱k. Amen. Amen. Ɛnɔ ram ma cam kɛ yio̱w ti ti nä yio̱w ɛ riɛm gan South Sudan diaal ti nä ram ma cam nɛ cam nɛ lia̱a̱ lia̱a̱ ni cam. Amen. Ɛn jɛn ay ɛn ɛn jɛn ɛn an dee lar ji̱n nɔ. Thank you, mommy. Thank you. Thank you for the advice. Advice mi gua mama ci lɔcda tɛth gat ku diaal cikɛ comment ci lɔcdiɛn tɛth ca i̱ bless kä bi comment ji̱ bä waŋdu na mɔ mɛ kuäär Kuoth bɛ jakɔ bä gua. Thank you so much. Thank you, mama. Gua lɔŋ gua gua bye. Gua bye. Bye. Yeah, thank you so much. Thank you, mama. Thank you. Ci lɔcda tɛth kɛ riet diaal kɔn ci lat kɛn go̱r kɔn kɛ tɔrɔ wä banɛ liŋ. Yɛn nɛy tin a yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱n wä bin diaal te kɔn ruac kɛ thok ɛmɛ ma nɛy diaal kɔn liŋ kɛ nɛmɛ. Ɛ jɛn jɔw bɛ kɛ ŋa̱raar nɔmɔ la wä kumɛ min te kä South Sudan. Cɛ pel duŋdɛ ɣöö jɛn youth ɛ nɛy diaal kɔn kuɛy kɛ ŋɔa. Mi tɛɛkɛ mi ca la liɛŋkɛ jɛn bi naath bikɛ bä raar ko̱o̱p bi naath ala rɔɔdiɛn riwdɛ ni diaal ti ŋuan kɛn cieŋä nyandɔ ni diaal ɛ kɔn bä bi jiɛn kɛ 2025. Kɛn diaal wec gua̱a̱r ŋän cä kɛ bɛl. La jiɛ jɛ wä ko̱o̱c cuɔ̱c cɛ di̱t rɛy community kä da̱ŋ nɛ raan gaat kɛ cuc kɛ li̱w kɛ cɛ guiy in duɔr cɛ thiɛ pek kä ca kuäär ca yiɛn. Cɛ nɛy ti ŋuan kɛn cɛ lɔcdiɛn cɛ yut. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛɛkɛ mi a tuɔɔk nɔn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ca rat dädiɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ lat a ciɛ cuɔ̱p ca bi lɔ jak kɛ wä bɛ pɛr i̱ dui̱rä. Jɛn bɛ kɛ ŋa̱raar nɔmɔ wä lar jɛ yɛ lar yɛ lär wä yio̱w ti kɔn tin jäl kɛ naath ɛ täämɛ cikɛ yio̱w ti gɔw. Cikɛ yio̱w ti gɔw kɛ yio̱w ti ca puɔt i̱ kɔɔp yɛ la wä kɛn pa̱nykiɛn ba kulɔ kam ɣa̱ libi raan anɛn i̱ biɛlɛ in puɔ̱nydɛ cätdɛ kɛ dollars. Kɛ kɛn dollars ti kɔn la nɛɛni ti la jiäk gua̱a̱th ti kɛ thi̱n kä rial kɛɛl kä rɔa rɛydiɛn dɔ̱ŋ jɛn bia wa̱a̱ rial mi gɔaa. Jɛn ca bi ca jiäk kɛn tämɛ la wä jɛn ba kulɛ thun nɛy ti kɔn te piny. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö puɔ̱nydɛ regime jiäk te kä Jubɛ cɛ ŋa̱c i̱ ɣöö cɛ pel dup diaal ɣɔ̱ɔ̱nɛ kɛ. Ba kulɛ a la̱r kɛ naath bi raan wä nyan kɛ nyandɛ. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ jɛn thɔɔkdiɛn. Mi go̱o̱rɛ jɛ bi rɔ moc kɛ biɛl mi jiääk kä ci ruɔ̱t kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t ce̱tkɛ mi la la̱r kɛ ɣöö nɛnɛ. Peace kakä min peace kak. Ala wä jɛn la bɛl lɔcdɛ bi yut kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t kä bɛl kɛ. Ala wä ci dɔɔni gua̱a̱m mi tɔt la wä dee dul bɛl derɛ cuɔl derɛ bɛl derɛ kɛ cam. Mi ci buɔth cɛ di̱t bɛ lɔcdu bɛ yut kɛ gua̱a̱m mi tɔt. Nɛy diaal tëë kɔn tëë put kä ɣöö guɛy kɛ jɛ kɛn ci kumɛ mi tekɛ kɔn kä duŋ cuŋä mi go̱rkɛ dɔ̱ŋ cɛ pëël. Ɛn tämɛ cuar lɛ nyäk kɛ puɔ̱t ji̱ ramɔ, cuar lɛ nyäk kɛ puɔ̱t. Mi luɔ̱ni ɣöö ji̱n mi ci ko̱r ci jɛ go̱r ca jiɔni ji̱ wër ko̱r lakin nyuuri. Lip gɔɔy ɣɔaa gua̱a̱th ni ti thi̱n mɛ ci rɔ par piny thi̱n ɔ nyuuri thi̱n mi tɛ thɔɔr ri cam mi cam kɛ. Mi tɛk kɛ thua̱a̱r wut cam mi gua̱a̱r ti thi̱n ɛ cam kɛ. Cu rɔ lɛ moc kɛ biɛl mi jiääkä bi gaat ku moc kɛ biɛl mi jiääkä bi rɔɔdɛ moc kɛ kɛm mi jiääkä ci cuuc. Kɛ mi thiɛ luɔt. So nɛmɛ ciɛ siasa ɛ jɛn mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Yio̱w ti kɔn i̱ ca puɔt i̱ kɔpi ɛ Nyawur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ kɛn kɔn ɛ kuak kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ca wä ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kä kɔ ba kä la käm kɛ siasin kiɛn ti kɔn i̱ ca rɔ̱diɛn jiɛc. Ba kä wa teni kiɛn bikɛ wä ba kä wä no̱o̱ŋ nɛ kiɛn bi raan te tuɔp tuɔp kɛ kɛ bɛ nɛ kɛ bɛ kɛ nä kuɛl wä wä loc jɔw kuɛl wä mi̱th. Kɛ wä bɛ na cuɔ joc ciɛ jɛn. Ciɛ kɛ ni tin buɔ̱m buɔ̱m tin kɔn ca lat ciɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Bor Cär kuɛ yɛ ciɛ ma gua̱n di̱t ni Bor Cär dee yɛn lar yɛn gaat Bor Cär. Bor Cär ci bar kɛ dhal wä däk wä ciɛ ma Bor Cär mi teti. Kac kac cɛ ca rɔ bar kɛ wa̱a̱t ca na jiɔ tɛ mi cɔal Bor Cär mi ca bi luäŋ. Muruni wä Bor Cär mɔn tämɛ jɛn anan go̱r kɛ wä ba yio̱w kɛ ba kɛ puɔt kɛ wä bi nya Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ci jiɛn kä gaa lɔɔkä kä Jubɛ. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin ca rɛw ca kɛ wä ka̱m Salva kɛn number one ca kɛ jiök kɔn mɔ yɛn nɛy kɛ yio̱w ti 300,000 yio̱w ti tin wä yɛn kɛ wä ka̱m nɛy yɛ bi nɛy Bor Cär bi nɛy yɛ wä luäŋ ba kɛ gua̱ndɛ ba kɛ kɔ. Mi Bor Cär I think a di babɛ. Bi nɛy yɛ wä luäŋ kɛ mɛ ba kɛ kɔ. Rɛw dɛ mɛ dɔ̱ŋ diɛn ɛ ɣöö ji̱n ɛ mi go̱o̱ri jɛ ɣöö biɛn ko̱r ɛmɛ bɛ cuɔ go̱o̱ri ala ɣöö kɛn bɛ lɛr ala yiath kärɔ kä ti dɛ rɛy. Ɛ kɛn ŋot kumɛ diɛn kɛ mɛ kuɛ continue ciɛ jɛn. Cikɛ la wä jiɛn kɛ raan diɛn mi niɛ wala wä min te rɛy kä kɛ mi näk na bän tämɛ mi ca lo̱p ɛ tha̱a̱ŋ lɔkä, tha̱a̱ŋ lɔkä ti la gaat diëëli. Mi ca lo̱k kɛn ala mi cua lä Riek Gai Kok. Ci ti rɔ nyɔk kɛ jiɛn ca wä naŋ ni Majök a luath thi̱n ala wä go̱r kɛ wä ba Majök wä thöny piny. Majök go̱r kɛ wä ba wä thöny bi kɛ wä Majök tɛ mi ca lat mi a gɔ̱a̱r jɔɔdɛ lɔw mi a jäl kɛ jɛn a tɔ̱ɔ̱r tɔ̱ɔ̱r. Kua lɛ go̱r wä ba wä nyɔk kɛ thuny piny ɛ kɛn ca Majök ciɔt wä nyɔk lä kä buɔt. Ca jiök kɛn ji̱n ɛ mi go̱r wä bi ko̱r ɛmɛ bi ɛ luäŋ ɛ ji̱n Salva bi na nyɔk kɛ juɔc ɛ naŋ ni Majök ɛn gua̱a̱th ɔ. Ala wä lɛl ɛ go̱r wä dee Riek Gai Kok dee lɛ wä nyɔk kɛ mi gɛ̈r kɛ jɛ kua lat ɛ kɛn rɔ kä ku dhuɔ̱c kä kuäär kiɛn ŋa̱c kuɛ cikɛ ɣɛn. Ci nɛ lɛ ruacni thi̱n kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn te raar. Lakin mi ruacni thi̱n kɛ duŋ yio̱n ɛ a por kɔ bi kɛn tekɛ yio̱w. Duŋ riath ni cikɛ tekɛ riath, cikɛ tekɛ riath nhiali kä gua̱a̱r nan cikɛ wä thi̱n. Cakɛ kɔr nyɔk kɛ mi luɔp nɛ ciɛ mɛ ca la̱r yio̱k ɣöö ca wä tɛk kɛ contract mi a tha̱a̱ny wec rɛdiɛn ciɛ wec rɛdiɛn ku la wä jiöön nɔmɔ wec Ugandese. Ɛ jɛn ca contract nyɔk kɛ mi tha̱a̱ny jɛ kɛ jɛ. Tɛ yur tɔt ca jiɛk kɛn. Tɛ ca naŋ tɔ la yio̱w baŋ nɛ na tɛ ya kual tɔ kɛn. Yio̱w la̱a̱ni diaal ya lɛl ca kɛ ka̱m ji̱ riath ni. La wä bikɛ tekɛ riath nhiali. Bikɛ tekɛ riath nhiali. Jɛn ɛ kulɛ tekɛ tëë tɔt tëë ca wä yuɔr piny pan dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Yuay. Ciɛ jɛn. Lakin ci na cikɛ ba puɔl kɛ ji̱ Yuay dɔw ɛ ca wä yuɔr piny ɛ kɛn thi̱n. Thilɛ mec kɛlɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn a wëë kä yɛn gaar ti kɔn cɔal kɛ gaar a i̱ ɣöö. Gaar a i̱ ɣöö diaal tin kɔn ti te gua̱thni diaal kɔn ti yɛ ti rɛy lɔkä. Ca gua̱thkun tɛkɛ gua̱a̱th kɛl mi ca ŋa̱c. Gua̱a̱th cia wä thi̱n ɔ. Mi ku yɛn rɔ lɛ nyɔk kɛ jiɛn thi̱n ɛ täämɛ ca ŋa̱c. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ala wä riecdiɛn ɛ lät kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö ba ti tekɛ yɛ ba kɛ wä ŋa̱r ŋa̱r. Muɔcɛ rɔ kɛ ti ca̱a̱r ti bi ca̱a̱r kɛ piny. Amäni guɔ̱wnikun diaal kuɔmä kä kɛ ti ca̱a̱r. Kɛ wä mi wä wä kään thilɛ mi bo̱r mi nɛn kɛ kɛn ca yɛ bi luäŋ kä cuarɛ rɔ dut. Kɛ wä kɛ yɛn ɛ di ca ŋi̱eec ŋäc yɛn mɛ wee. Go̱r kɛn ɛ wä jɛn ba nyinkun ba kɔ yar kɛn. Ciɛ kɛ mëë ca lar yɛ pan cɛ jiö pan ɔ wɛy rɔ̱du rɛy rɛŋni. Cɛ jiö ri̱i̱diɛn ɛ ga̱rɛ pan ɛ jɛn ɛ cia nɛn ci wä bä pan kɛ thiaŋ. But thi̱n i̱ pan. La wä la da jɛ ni pan kɛ cäŋ däär ca kulɛ jiö ba i̱ campaign. Kɔ ya ŋa̱c ɛ kɛn ɛ tɛt i̱ tëëkɛ yɛ. Ɛn ti diaal kɔn ɛ tekɛ yɛ la nɔ̱a̱n ɛ kɛ. Can mi cia nɛn ben ɛ thia̱k bia cuɔ campaign ɛ dit. Kɛ li̱k li̱ŋni ca wä ba kɛ cɔ li̱k li̱ŋni. Bia kɛ cuɔ campaign ɛ li̱k li̱ŋni ciɛ ŋap rɔ kɔ dhɔkni kiɛn ɛ kɔn ɛ jɛl kɛ kɛ. Jɛ ruac lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö gua̱th rɛ kɔn te yɛn thi̱n ca kä ŋa̱c. Lakin dee nan ci ben kä Pajut jälɛ kɛ ciökɛ. Dee yɛn di̱t kɛɛliw jɛ a ben kɛ car in car. Mi luni ɣöö yɛn cuarɛ car in car cuarɛ jɛ päl kä cuarɛ car Pajut cuarɛ jɛ päl. Ti ci cop rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Pajut kä ti kɔn ca wäŋ ca kɛ jiɛth ɛ kɛn kɛ mäckiɛn ti kap kɛ kɛn kɛ ŋuakiɛn. Damɛ diɛn di̱t jɛ a wi̱i̱n ɛ kɛ piny inɛnɛ la ɣöö bɛ pɛn kam a yöt bɛ ben. Wa tɛkɛ bɛ ben kɛ a yöt. Bɛ kɛ mi cɔal i̱ Paluɔny. Bɛ kulɛ jay ni rɛy. Gua̱n te wur mi cɔal kɛ Gatkeek Töl Ciɛk Tɛt. Ba rɛ cuɔ mat kɛ kɛ. So kɛ kɛn kɔn kamɛ yɛ ti kɛ pek run waŋ kä tɛth lɔny di lɔŋ ɣöö kɛ yio̱w ti kɔn lar kɛ ɣöö ba kɔn na bi raan kɛ cuɔ naŋ kä ci tekɛ li̱eŋ. Kuɛ ciam video mɛ. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te gua̱thni diaal te yɛn thi̱n la ji̱ ay ɣöö. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ lar ɛ jɔc ca wä ay ɣöö cɛ te buɔ̱m. Wec ci ji̱ kɛ diaal lathä kɛ mɛn ba lar yɛ. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö ci ɣa̱c ɣöö cɛ ko̱rɛ cɛ guir. Kä thuɔ̱k puɔ̱c ɛ ko̱rɛ tekɛ ɣa̱c ɣöö tämɛ ci ɛ ko̱rɛ wal. Ɛ ko̱r mi cɛ guir. Ɣa̱c ɣöö ci kuakä diaal cikɛ ro̱ŋ. Ciɛ jɛn bɛ yi̱ŋ cop gua̱a̱ŋ wëë thi̱n. Ca bi luäŋ ma ba ŋa̱a̱ kɛn kɛ fake money ti kɔn kua pɔt coffee kɛn. Rɛy wec kä South Sudan. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö liɛŋ kɛ jɛ nɔ kɛn, go̱o̱r kɛ jɛ ba na ko̱o̱k kɛn kɛ yɔ̱k. Kä yio̱w ti kɔn jɛlɛ kɛ, jɛlɛ rɛydiɛn yio̱w ti thuɔ̱k kɛ ka̱a̱cni. Ni nɛ ni wäd wädä Nyathɛl pa kɛnɛ ti kɔn cɔal kɛ. Ca lat kɛ ni ti kɔn luakä jɛ kɛ leliɛn. A wa ma cin Bol Mel ëëdan ɛ lät Bol Mel ɛn yio̱w. A duni nɔ kapɛ kɛn kɛnɛ gua̱n ja̱r i̱ kalɛ Nyathɛl pa. Kɛnɛ Nigeria ni kɛ ti kua yio̱w pɔt kɔbi kɛn cɛ kɛ moc dee lɔr ti tɔt cɛ kɛ yio̱w pɔt kɔbi. Yio̱w rial cɛ rɛ kɛ nyiec jiök. Cɛ rɛ kɛ nyiec jiök. Ba ti naŋ kä Nathɛr, ba ti naŋ kä Bentiu, ba ti naŋ kä Pangak, ba ti naŋ rɛy lɔkä. A jɛn ɛ yɛn ci nɛ kiɛn diaal ɛ supporters ni kiɛn diaal ni kä TV ni kiɛn cikɛ biɛt. Tääk kä plan. Min ca la rɔ̱diɛn bɛ ca kä jiök wee mi tɛk kɛ gua̱a̱m cia wä thi̱n. Bia cop thi̱n kɛ wäär. A wa cikɛ bi te tuɔp tuɔp ba lar ci nɛ cop gua̱a̱m ɛn, lakin pa jiöt ca käm ni jɛ kɛn. Cɛ bi la ruac thi̱n a duɔ̱m pa juɔ̱ɔ̱r mɛ kɔ ŋa̱c mɛ wëë kä buɔr ca lɔw nuɔɔr buɔr in ca buɔr lɔɔkä. Cɛ kɔn bi disappoint. I know. Ŋa̱c mɛ wëë. A kɛn plan a kiɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn nɛy ti kɔn te piny kä mäni yɛn nɛy ti kɔn te kä Africa kɛ liw rɛy dhɔaaran ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö a jɛn a lat kɛ kɛn nɔmɔ. Thank you so much. Jɛn information a nöŋ a raar kɛ jɛn wä ki ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ciɛ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n. Bä luny raar kɛ news ba den lakin riec a thi̱n ka thi̱n a riathkiɛn. Kä gua̱a̱m go̱r kɛ kɛn ɣöö bikɛ wä bo̱k thi̱n alɔŋ a rɛy lɔɔkä. Ɛn thank you, bye for now.